Ministériu Públiku husu ne'e liuhusi alegasaun finál, tanba tuir Ministériu Públiku arguidu sira provadu komete krime omisídiu agravadu ho forma tentativa no arma brankas, ne'ebé prevista iha artigu 139 alínea B no artigu 2 númeru 2 alínea A to'o artigu 20 númeru 1, Lei númeru 5/2017, no reforsa artigu 30 númeru 2 no 35, hotu-hotu husi Kódigu Penál. Maibé, antes ne'e Ministériu Públiku husu ba tribunál atu aplika pena prizaun tinan 62 ba arguidu sira, tanba arguidu sira komete krime tolu, no husi krime ne'e omisídiu agravadu rua, Ministériu Públiku alega kada krime tinan 20 ba kada arguidu, no krime omisídiu tentada ho pena prizaun 18. Aleinde ne'e, krime armas brankas ho pena prizaun tinan 6 ba kada arguidu, nune'e soma hamutuk kada arguidu hetan pena prizaun tinan 62. Maibé, tanba Kódigu Penál Timor-Leste limite to'o de'it prizaun tinan 30, maka Ministériu Públiku solisita fali ba tribunál atu aplika fali pena prizaun ba arguidu SDP, DC, JC, LC, CM, ELM, ho pena prizaun labele menus husi tinan 25, no arguidu DAV ho JC labele menus husi tinan 15. Maibé, defeza husi arguidu sira husu Tribunál Distritál Dili atu hatún arguidu sira-nia pena prizaun, tanba arguidu sira iha família ne'ebé presiza sira atu tau matan. Hafoin rona tiha alegasaun husi Ministériu Públiku no advogadu privadu sira-ne'e, tribunál deside adia hikas audiénsia julgamentu ne'e ba loron 21 fulan ne'e, hodi halo leitura akordaun. Audiénsia julgamentu ne'e prezide husi juís koletiva Edite Palmira, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Jacinto Babo Soares, arguidu hetan asisténsia legál husi advogadu privadu Rei António Mendonça no Ismael Assunção Lopes. Almeida dos Santos, Jaime dos Santos, GMN.